Ухтаын кыпыда восьтісны Семья во. Концерт дырйи нимӧдісны уна челядя семьяяс да уджалан династияяс. А Аркадий Ложкин да Диана Дуркина вежсисны кольччаясӧн, чужис выль семья. Ухтаысь репортаж. Аркадий Ложкин да Диана Дуркина ӧнісянь гозъя, гижсисны культура керкаын. Тадзи кыпыда Ухтаын восьтісны семьялысь во. Волнение, конечно, было. Я даже сегодня ночью не спала из-за этого. Волновалась сильно. Ну, волновался, конечно. Столько зрителей, как бы. Думал вначале, как бы не стоит. Потом что-то согласились. Себя убеждал, надо идти просто. Выль вося ӧти тӧлысьӧн Ухтаын гижсисны 42 морт. ЗАГС-ӧ шыӧдчыны ӧні позьӧ уна ногӧн. У граждан есть возможность подать заявление через портал госуслуг. Позьӧ сетны заявление Госуслуги портал пыр либӧ волыны миян ордӧ, миян отделӧ, кодлӧн эм та вылӧ кадыс. Овлӧ, мый волӧны на весиг ӧта-мӧдныскӧд кутчысьлӧмӧн, сэтшӧм нимкодь татшӧмъяс вылӧ видзӧдны. Кыпыд гаж дырйи чолӧмалісны и том гозъя, и уна челядя семьяясӧс. Ухтаын бӧръяясыс 1300. Вот семьи действительно с начала года увеличены размеры социальных выплат семьям с детьми. Семья воӧ вынсьӧдӧма содтӧд отсӧг, шуам, регионса мам капитал кык пӧв содіс, а нывкӧ чужтіс 25 арӧсӧдз, ыдждаыс абу 300 сюрс, а 500. Тайӧ вывті бур отсӧг, и эмӧсь нин шыӧдчӧмъяс тайӧ сертификатъяс босьтӧм могысь. Ставыс тайӧ вермас ышӧдны том йӧзӧс лӧсьӧдны семья да чужтны челядьӧс. Канму тайӧ туйвизьын нуӧдӧ ыджыд удж. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.